Deputada bankada PLP husu Institutu Nasionál Defeza Direitu ba Labarik atu kria programa konkretu ba labarik sira ne'ebé fa'an sasán iha dalan ninin. Antes ne'e, Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Verónica das Dores, hateten, razaun númeru labarik kontinua fa'an sasán iha estrada ninin aumenta, tanba falla kontrolu husi inan-aman, hodi ema aproveita labarik sira fa'an sasán iha estrada ninin. Maibé deputada husi bankada opozisaun PLP iha Parlamentu Nasionál, Maria Angelina Sarmento, kestiona problema ne'e, no husu Institutu Nasionál Defeza Direitu ba Labarik atu kria programa konkretu ba labarik sira ne'ebé fa'an sasán iha dalan ninin, tanba labarik sira la merese hodi halo atividade negósiu. Buat ida ke akontese dala barak ita liuliu iha parte sira fatin sentrál ou fatin estratéjiku ba fa'an sasán nian, loja sira, labarik sira kuaze, ita haree katak sira depois de sai eskola, sira ajuda sira-nia aman buka moris. Ida-ne'e, ministériu hasa'e ona, Ministériu Justisa, se la sala, ou MSSI, hasa'e ona nivel ida be Institutu Nasionál ida ba haree tau matan ba labarik nian. Tuir loloos indika ne'e, sira tenke iha ona atividade ou programas konkretas ba labarik sira ne'ebé maka fa'an sasán iha dalan ninin, fa'an ikan, fa'an modo, fa'an ai-fuan, no buat sasán sira seluk ne'ebé la merese labarik sira halo atividade negósiu sira hanesan ne'e. Deputada ne'e mós husu ba INDICA atu servisu ho másimu hodi garante edukasaun ne'ebé sufisiente ba labarik sira, tanba labarik sira mak futuru nasaun nian. Agora, INDICA nia papél ne'e to'o iha ne'ebé, nia halo de'it be sosializasaun ka, nia presiza buka hatene. Tuir loos ida-ne'e ne'e ita tenke naka'it mós ba problema sosiál i problema ekonómiku família ida-idak nian iha Timor ne'e. Ita haree ida-ne'e ligadu ho buat ida ema dehan indeks pobreza ne'e. Índise pobreza ne'e tanba inan-aman sira la iha kapasidade finanseira atu bele sustenta uma-kain iha sira-nia família, entaun sira tenke obriga ona sira-nia oan sira ba fa'an sasán. I ida-ne'e kauza husi saida? Kauza husi mós husi polítikas públikas sira. INDICA iha ona dekretu-lei rasik ne'ebé governu fó kompeténsia ba sira hodi hasa'e tan sira-nia knaar, sira tenke halo servisu ho másimu, halo servisu ho laran moos ba rai ida-ne'e atu nune'e joven sira, ita-nia jerasaun, ita-nia oan sira ne'ebé sai futuru ba ita-nia jerasaun ba rai ida-ne'e, iha duni garantia ba sira-nia edukasaun, garantia ba sira-nia vida sosiál, atu nune'e sira bele fiar an katak loron ida sira mós sei lidera rai ida-ne'e. I terus ka susar ne'e hela ho ita-nia inan-aman sira. Labele tan mai ita-nia oan sira. Lembra katak kona-ba labarik sira ne'ebé fa'an sasán iha Dili laran, mosu ideia pró no kontra husi Prezidente Repúblika no membru Parlamentu Nasionál, tanba Xefe Estadu konsidera atividade labarik sira nian hodi fa'an sasán iha dalan ninin iha kapitál Dili hanesan edukasaun ida, hodi hanorin labarik sira atu hatene buka osan hodi sustenta an rasik. Ekipa kobertura, GMN.